Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin nabi ummihi wa ala wasabi wassabihi ajma'in amma abaduh. Ya alamin kepada saudara semua dimanapun berada bersua kembali di dalam channel Mbah Salim semoga hari ini saudara selalu diberi kesehatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala selalu diberi perlindungan dimanapun berada dan tentunya selalu diberi rezeki sugih di dalam diri kita kaya di dalam diri kita kaya hati kaya segala-galanya yang berkah barokah amin amin ya robbal alamin dan di dalam pertemuan kali ini Mbak Salim membagikan ilmu pengetahuan, yang mana ilmu ini banyak digunakan bagi orang yang merasa ekonominya kesusahan, ya, ilmu yang dimaksud dengan ilmu balung suki, ya, ilmu balung suki ini adalah sebuah ilmu kuno sekali ya, tentang cara menjadi orang yang suki atau kaya, orang yang tidak bakat ya, katanya, orang yang tidak bakat menjadi kaya itu miskin terus itu konon katanya yang bisa disebut dengan tulangnya bukan tulang kaya tapi tulangnya tulang miskin mitos ini sudah sangat melekat di hati kita seperti berdagang berjualan berbisnis dan lain-lainnya itu seret nah itu dinamakan tulang miskin beda lagi dengan tulang kaya tulang sugih balung sugih ya cari kerja apapun cari rezeki dimanapun mudah Nah, perbedaan dua ini antara tulang atau balung sugi dan balung miskin, maka bisa dipecahkan dengan ilmu ini. Bagi saudara yang selama ini kesusahan rezeki ya, contohnya jadi buruh tani, buruh kasar, kuli, atau berdagang, berjualan, bisnis, dan lain-lain sebagainya selalu keok, selalu tekor ya. Kehidupannya sehari-hari pas-pasan, sedangkan kebutuhan semakin mendesak. Nah, cari uang atau cari rezeki memang dapat tapi sedikit itu pun susah sekali. Balung sugih atau balung kaya adalah bagian tubuh ya yang paling besar menyimpan kekuatan spiritual dan yang paling besar ada di tulang paha dan kening ya. Ada di paha dan ada di kening. Nah, ketika balung atau tulang saudara sudah terbuka, kekuatan spiritualnya soal urusan duniawi seperti rezeki bukanlah hal yang susah lagi. Dengan ilmu balung sugih atau ilmu tulang kaya ini pada dasarnya memberi makan pada tulang kita. Agar tulang kita menjadi bertenaga dan mudah diajak kerja untuk mencari uang. Bila saudara hanya banting tulang saja tanpa memberinya upah di dalam tubuh kita, maka tulang tak mau lagi membantu saudara mencari uang ya, hanya lelah sakit-sakitan dan lain-lainnya bila orang sakit mana dapat rezeki ya agak sulit kan nah untuk mengamalkan balung sugih ini salah satunya yaitu melakukan sholat duha bahkan di dalam kitab hadis dan khihul khaul ya di dalam bab soal duha itu sudah diterangkan di hadis tersebut bayarlah zakat bagi tulang kalian dengan sholat duha nah bayarlah zakat bagi tulang kalian dengan sholat duha, akan tetapi tidak dijelaskan apa rahasianya untuk membayar zakat pada tulang kita. Ya, ini dikarenakan tubuh kita meminta pajak pada kita. Apakah selama ini kita sudah membayar pajak untuk tubuh kita? Nah, mau tidak kita disuruh untuk membayar zakat atau pajak pada tulang kita sendiri dengan melakukan sholat duha? Ternyata banyak yang tidak mau atau membayar zakat pada tulangnya sendiri dengan melakukan sholat duha tersebut. Begitulah kebanyakan orang kan tidak mau mengamalkan sesuatu tanpa ada khasiatnya, yang diburu khasiatnya tapi tidak tahu manfaat sejatinya. Nah, pastinya kita akan mengetahui rahasia dari membayar zakat pada tulang kita, yaitu untuk membuka kekuatan energi spiritual batin agar tulang atau balung kita bisa membantu dalam mencari nafkah dan rezeki dengan sangat mudah bagi saudara yang ingin membayar pajak atau membayar sodakoh atau membayar iuran untuk membangkitkan balung sugih atau tulang di dalam tubuh kita maka lafadkan la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Lalu ucapkan syahadat sebanyak tujuh kali Asyadu ala ilaha illallah Wa asyadu anna Muhammad Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Sebanyak tujuh kali Nah dan setelah itu Saudara berucap Ya Allah atas izin dan ridhomu Hamba membaca kalimat tauhid ini Hamba ikhlaskan pada tulang-tulang atau balung-balung yang ada di dalam tubuhku, yang ada di dalam seluruh tubuhku. Karena Allah lillahi ta'ala, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah shallallahu alaihi wasallam. Bacalah kalimat la ilaha illallah sebanyak 133 kali. Sehata tujuh kali, la ilaha illallah sebanyak 133 kali. Dan doa yang Mbak Salim sebutkan di atas tadi. Nah, setelah saudara membaca doa tersebut, ya, hal ini amalan tersebut dibaca selama sembilan hari, ya, setiap habis sholat duha, sehabis sholat duha dua rakaat, ya. Setelah sembilan hari, maka saudara sebaiknya melakukan sholat duha, ya, bila sempat. Tapi dalam waktu sembilan hari ini, saudara itu rutin membaca doa tersebut, dan sholat duha itu rutin. Setelah sembilan hari sholat Tuhannya bisa satu minggu tiga kali, satu minggu dua kali, atau sesempat saudara. Dengan berdoa dan kalimat yang Mbak Salim sebutkan di atas. Untuk waktu sholat Tuhan waktunya antara jam 6 sampai jam 11 siang. Jadi sebelum duhur itu sholat duha masih bisa. Tapi lebih bagus antara jam 6 sampai jam 9 pagi ya. Itu paling bagus itu ya. Dan amalan ilmu ini boleh diamalkan pada dini hari pada jam 2 malam atau sampai jam 3 malam itu bagus untuk mendapatkan kenikmatan ilmu kenikmatan harta benda kenikmatan kerejekian memang kita harus berjuang bila berjuang hanya secara fisik saja itu seperti orang cacat ada yang kurang di sebelah sisi kita bila kita berusaha dengan doa saja maka kita sama saja sombong kepada ilahi robi. Jadi bisa saudara simpulkan, bila dua-duanya ini digabungkan, maka akan hidup saudara lebih sempurna, yaitu berdoa dan berusaha. Dengan ilmu balung sugih atau tulang kaya ini, semoga kehidupan saudara berubah dalam waktu 9 hari ke depannya. Dan segera amalkan ilmu ini untuk menumbuk kekayaan. Dan berilah makan tulangmu dan berilah pajak, sodakoh, dan makan tulang-tulangmu. Maka tulang-tulangmu akan membantumu dalam mencari kerezekian dimanapun saudara berada. Jangan lupakan tulang kita wajib kita beri zakat. Silahkan diamalkan bagi saudara yang berkenan. Silahkan diabaikan saja keilmuan ini bagi saudara yang tidak berkenan. Jadikan sebagai referensi, siapa tahu satu hari nanti saudara membutuhkan ilmu untuk menjadi kaya. Bersama Mbah Salim, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.